Sukje no khuni bagai phadarasteo samong khalania thangtani langma sokha bini bumung kha khorang debanma bol langma somani jaga wngkha Kerala hasteo tabu bini samong khani ni bagai sukje ni bagai lukurong ni bagai koikha borok lukurong no subana ni bagai para wngkha mandai Gasiapara soya saknai tongdi khapang TV. Ani serai hengkai ano wila hengkai borok bayar taneng so Bo Bairabo, bo bayar ang kota ang Bengaluru Bengaluru. babu betama nang to kisi sanai rang muli tawo Ni no kiching miching ni kore tamo. no kisi bagai rang horane in sakata Okay. ang yang kam kai jari maya ba khane maya ba do thangka thani in hokata Mane nok nukung hamya kiching miching nungma bagai bo kubun haste phono khayei mane samro khlaiei rang chalugei nok rok snamnani. Hanyam lena. To tamni kore hengkai rang hote mane hormaya ba wacha pon roya ko. Ke bo mah kilang mari kha bo kisa saiknani. angga bo hengkai Bengaluru tong Bengaluru thangkai Chennai deng Kelera o bini munai song tong ge bini munai song ro thangka hengkai boni 10 ro buchuk jan soika borok lerka bo thaisung thang hengkai bini dukano go tomo chaleka tomo nanglega bo to sing semeya ulang hengkai gumo thangai kija chekla laika laika hengkai chekla hengkai tai tomo ka boro tholaika gai achugo isa tomo jani yakung chupro go phena phaiku hengkai phaika hengkai tomo ka boro tholaika yabo angkuna ya mana isapo hengkai engka do yaga tholaisna hengkai ahina roibani phungo hengkai ahina phungo haba anburi thangata boro phungkai anburi kai ngo thangata kam khaina thang phungkai puta hengkai tawi ko ani sala ni nei bono mobile phone to kata Tahni phono ye kana ye mana dom jane ngai tonga thei ngo phakai Thui ko pawo. Apro ke thangno. thangna Ke apni kore apore long boro tami saka doctor tarang hangkai o doctor thangkai thamol log log na thei thanga মানে ডাক্তার সবাই আছে নি লামাও থেকে lama আবার seke mane ngo doctor bere ngai o thisibo in sakata nok rogo tongpurleni ni cherai kunu sak rogo mane rogi kinu romjak rok datong bai kaham kerungda kun to kre an serai to bu tomo saya sa ulo sa saya ang to saya ta anda kamu thango berayo kamu thango phayo jore hame kun kre berayo dolo bai mi obo to semele nogo tongpur ke kaham no kahamno bone tar mane no bo kubun hase thamoni pore no oba herok bemarok manjagi yoma hikelang ma aribo hanyble na ngabuni porke sabun nong no khobor ka bai ke norok saiman ka oro tongne no sna khobor khata inke thine ni bung ni sajlan bung tamo khora khorang umar busung na 20 bosor busuro pori kana 9 jora class 9 jora borung nogo ngai be kolaya inke ni busa khoro busuk tong mani tin jona o kamini bumu nga Gasiapara bolok he mandai mane tauni cherai ke khoro busuk tong mani khorong ni tau ka khorong ni tongo khorong ni tong mani ya gulo no tin jona tama khorsa thika tau tai kni tong khata bon okra bana okra keneng tabuk lokorong ni bising tui tabuk to bini thui mani haike ba sungsani yakar thangmani bising tui lokorok no nung tam message nani musung bini panda norok to tabuk salphakina tangai tui sai tongjak jao rang puisa rong ni bagai bial hanya omba haike phaya tamke panda khlaina ni bagai no ta lokorong ni thani nung tam chuba mung dana ni tam boro all kono bolra ano
약을 안 꺾으면 그래. 안 이제 수바서도 감 캐나버랑 할라야바. selama mayang itu kata 근인이 보면 그 anu bungu sekor 시커 능땀 카이차이 동자 misteri kam khai chai tung 다 미스테리 dalam misteri 달라나 해봐. 땀파이 이거 아니 무사 알은 두면 봐. 버럭도 그만이 봐. 봉는 기가 하면 말하고 따르게 동네로 온 거네로. 안으로 허리한 거 샀더니 나이만 바그 봉나 하면 말하고 따. 그 뒤번호 그 당번호로 허르이 농만이 바그 농만이 바그 하면 말하고 따보나. 그너럭 따북 제누 궁거너럭 사몽홍으로 클라냐니 때리딘 반다 클라냐니 바그 루코롱 너럭 또 메시스나니 무슨 똥거 그잖아 버럭 너 할까봐 만카. 너 할까봐 해서 먹다. 랑로 위로. 그러니까 봉나 하면 하면 따. 니니 보면 그 아니 봉 좀나. 저문하나 Ngono ka jakam bla borwa to nu busang ka kami kamang tiana jo borwa ano hori chi nugo am khanya ne